Toi añáráttu bicí kúci lager, hondilla kúci lager hoilé, aijja 8 bosór baade añáráre loi zaibou hoódde, yiánor mazé añáráttu kúci aijja, aññí ratiya gúm zai no fari. Toi haré buzáiyum, haré hoiyum, diyá de iskulot forigiyói kúciye. Toi mottor ekkán perecán ó lager, kiyólla hoitó sailé 1,80,000 Ruáingga loi zar hoódde yiánor mazé, toi añáráre honókkan zanor malor gerantir hotá no hoó, honókkan sefti sikiuritir hotá no hoó. Toi ar de asé mane loi zadde íba ki Lumiyó loi zadde, ki Mog loi zadde, ki Bangali loi zadde, ki Ruáingga loi zadde. Honókkan decór uggúa insán óile de asé mane onorá Bangladecí hísabe Bangladecí nam asé. Toi añárar ekkán nam asé, Ansar bái Yahya Khan nizor zobinor mazé nizor koumolla buli rokto di félaiye, zan di félaiye. Yián ekkán Rohingya koumor histori, zan kurbanir zoriya Rohingya koumor decór azadir háwa aiyér. Dutiyo hotá ekkán, Doktor Yunuse Thailandor benkor mazé zaiyóre 1,80,000 foijjonto Rohingyare wafes fargarai dibou hoódde yiánor mazé bout dhikka sual ókkol aiyér. Ze sual nanor mazé añára Rohingya koumore wafes fargarai keéngorí dibou de yián koumottú zon zon sual tulon sa, sual aiyér ó añára yiánor mazé discussion goijjúm full detail or sáte. Mog bagiye Ansar bái uggúare cóhid gorí félaiye. Cóhid goijjé de yián keéngorí beggúnottú zaga zaga sual ókkol aiyér. Hás goríyore zetará niki Arkanor zobinor mazé fight gorér, ítara zanor lalos no goré, ítara moijjé de hoçé. Yián saá foribó, moijjé de ekkán zoñlor sóbi goríyore foture dahái faijjé de. Ítara hoité Mog bagiye, ítara Bangladecóttu wafes faáror mazé aiyér de éçe añára hamla gorí zide uggúa bái mara háiye ar uggúa addúa bái dáiye goi en hoiyóre. Ítara Mog bagi ókkole zaga zaga post ókkolor mazé hár zagar mazé ki gorér, duniyaire dahár, ítara kemfóttu farái añárar pablikore, añárare hámla gorér, en hoiyóre ki gorér? Duniyar monttu share gorér. Kintu kiyánor mazé ekkán bodda point asé. Mog bagittú ARSA Salvation Armyr hope, Rohingya koumor hope beca beci dilor mazé. Ítarattú dhor baade honó kessú nái. Honó Rohingya koum ín bekkín kemfóttu farái añárare hámla gorí dibou nái. Abar añárar de Mog bagi zalem ókkole Rohingya koumore beca beci zulum ókkol goijjé. En hoiyóre yián dilor mazé ítarattú beca beci hof ókkol asé. Yiánor mazé Rohingya koumottú ARSAr bái cóhid óiye de yiánor mazé beca beci dua gorón sa, beca beci tokabbor gorón sa, añárar báiyain nizor zobinolla rokto diyé de yiánor mazé. Beca beci añára dua goijjúm íballa bóli, íbar femilire zu kiyal rakíyum, ze zagar mazé asé, e zagar mazé íbar femilire izzot gorón sa añárattú beca beci zoruri. Yián kiyólla bóli en hoité gele, nizor koumolla aññí yó di no faillé zan, zetará der, ítarare añára support no gorír hoilé, añára sairó dhahottú bekar boni tákiyum. Ítarar femilire íballa beca beci dua hér goijjúm. Yá baade, Doktor Yunus sáfe añára Rohingya koumore 1,80,000 foijjonto wafes goríbou hoi, Min Aung Hlaing loiyóre hotábattara hoiyóre aiccé. Añárare keéngorí wafes goríbou de, yiánor mazé añárattú gom gorí bafon sa, zaibar agottú sual gorón sa. Sual dóri no goró de óile, fisóttu zaiyóre añárattú abar wafes refugee bana foribó. Yián añálla hoóidde no, tuáñra beggúnor faidar hotá hoóidde. Ze faidaganor mazé agori dóri honó sis lagaiyé de óite gele agori sisor mullo bec táke, faida bec fa. Elaiyó añára dóri agori báfiyoré sual no tulí de óite gele Rohingya koumottú Arkanor zobinot zai abar wafes aá foribó. Añáráre hoçé dibou de, Arkanor zobin guñça 17 wán cóorottú 14 wán cóor foijjonto Mog bagiye kontrol gorí felaiyé. Éçe militeri nái, militeri nái en hoité gele Bormar sorkar nái. Bormar sorkare añárar agriment 1,80,000 foijjonto ibá keéngoríyoré agriment goríyoré Bangladecór hókumote añáráre wafes goríbou de. Hás goríyoré yián añárar Rohingya dhaidhoóñr zetará asé, ítarattú beca beci bafon sa ze zagar mazé asé, e zagar mazé abas tulon sa. Añárar Rohingya koum arekbar duk faiyé en hoilé, arekbar dóri añárattú rifuzi bana forer hoilé, duniyair mazé añárare honikkaye bilkul zaga nodibó, ze zagar mazé asé, e zagar mazé nizor hobor gorí nize gañri zongói. Yián betor rasta. Yá baade arekkán hotá, añárare hondilla gorí dedde, yián añárattú fottí zonottú dhimán gorón sa, yián añára fottí ezonor hók, yián añárattú abasore tulí dóron sa, duniyair muúntu Bangladecór hókumotoré baf daki fari, hoói fari, duniyaré buzái fari, yátoba nizor koumor ettefak ói nizor zobinolla fait gorí. Zodi éçe bútore dóri añárar hók, añárare dóri borabor añára ziyán sai, ziyánolla bóli rifuzi boinní, ziyánolla bóli nizor wotón sári di félaiyi, yián dóri no faida óite gile bilkul tuáñra zaibálla kucíc no goijjó. Er honó garanti nái. E armi hóde eggúa bagi armi, ítarar honó garanti nái. Ítara tuáñrare eddurór mazé guli bisái di, guli mari fári feliyó, duniya gabura zora zora gorí feliliyó, ítarar honó ekkán hotá duniyaye no funibó. Kiyá? Ítara yó duniyar hotá no fune, ítarare duniyar hotá no funedde manúic íbare hoiyóre honó faida nái. Étolla añárattú agori toiyari loon sa, agori toiyari gorón sa, ze hotár, ze raitor añára dhimán gorír, e rait duniyare buzái sintiyóre añárar zobinor mazé añára wafes zaibálla beggín toiyar ói zaiyum boi. Zodi éçe mazé dóri añárar rait no dite óite gile añára bilkul toiyar no óiyum. Dhulonor fua foijjonto basito no dibó e hóde íba zalem armi. Bilkul tuáñra yiánor mazé namonzur no óiba, dhimán gorát táko, añárare hondilla gorí loi zadde, añárare hondilla gorí decór mazé foóñsa diyó de. Aijjar bidiyó eddur, bidiyó eddur fosón laile cíyar goró, ar uggúa báiyoré laik, koment no foóraibá goríballa, tuáñr rai tuñí nisottú komentor mazé lekíyoré dehó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bye bye, see you next time.